Alhamdulillah teman-teman. Akhirnya strike juga ya. Lumayan. Walaupun kocolan tetap mantap. Oke. Lanjut. Eo. Oke. Gokil, guys. Wih, kocolan. Alhamdulillah. Lumayan rezeki. Mantul. Telak. Oh, wis, telak, guys. Jos kados. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman. Ya, jumpa lagi dengan saya ya, Angler 01. Mancingnya casting gabus hari ini saya cukup sekian ya. Mancingnya dapat 2 ekor, 2 poin. Ini teman-teman, hasilnya 2 poin. Cukup buat si meong. Oke teman-teman, salam jumpa lagi dengan saya ya. Semoga teman-teman semuanya terhibur dengan video saya, dan jangan lupa dukung, like, komen, dan subscribe channel saya Suhardi Angler 01. Mantap. Oke ya teman-teman, yang sudah bergabung saya ucapkan banyak terima kasih, dan yang belum temukan channel saya Suhardi Angler 01. Oke, saya akhiri. Akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jos kandos.